Gryfnofrela. Chcę ją wykludzić, no, bo mi garba takich ludzi. Ale mój małżonek twierdzi, każdy pieniądz trochę śmierdzi. Lila mnie przebudziła, była bardzo, bardzo mila. Pokazała mi swój zamek i kopnęła mnie w pośladek. To nie Lili tu jest wina, jak się dupa w twarz wypino. Tak mnie ty bezwstydnico. No dupa koło. Czorne lico. A, no trochę się zmazała. Sadzę komin pucowała. Pucowała. A na poli to jest gips. Gdzieś zapodział mi się knips. Knipsy i no mowe głowie. Zrób mi miejsce, sznela, no. Aha, ciekawe jak się dowie, że syn loto po burdelach i gęb lekką ręką trwoni. Blisko jak konia. No, nareszcie już się pali. Przecież muszę cię duszko pylić, no. No co tak sterczysz? Za posztyju dzwonek stoi na byfyju. Chciałam tego tu ogłosić. Czego ziołka tak tu dukosz? Chciałam powiedzieć, Nie wrzep w zębie. Godej. No, sława szukasz. śliny pełną w gębie. Bez toż godej nieco wolni. Chciałam się ze służby zwolnić. Co ja słyszałam? No źle ci tukaj. Bo chyba trzeba ze dwie panie się na mnie tak nie kukaj. No, fikt moż umie. Loku, spanie. Richard za mną polazuje. Ksiądz mówili, co bych poszła. Co to godosz? Paple, peple. No to ważne, babskie sprawy. No, chodź, idź do sklepu. Kup ci kreple. No. Zjemy się je do bonkawy. Jak z bezuchem Julka nadzie. Ale w naszym kubie sztandzie. Panowie w smokingach, a panie w kreacjach i szampan się perli w kielichach. Tu szyk jest i wdzięk, tu piękno i gracja, orkiestra przygrywa nam z cicha. Już fab jest za stołu, dokoła partnerki, jak wojak, jak piechur z zarzańca. Na nogach mi błyszczą nowiuśkie lakierki i czekam, by ruszyć do tańca. Lubować to nie grzech, kobiety wino śpiew.
gdzieś ramę i bajer jej wcisnę do ucha, że piękna jak obraz, że wstawię ją w ramę, że wnet ją do serca przykrucham i w rękę ją cmoknę, zaproszę do walca i w walcu omotam nogami i chwycę za kić i ścisnę ją w palcach, jak w tym konkursie z gwiazdami. Lumpować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew, taniec, muzyka i szafa gra. Lumpować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew, kapelusz z głowy i szafa. Tam wabią kokoty przystojnych tancerzy, dekoltem i udem i szpilką. I każdej się książę z tej bajki należy, lecz Richard tam jeden jest tylko. Więc bawcie z Richardem się zawsze do rana i bierzcie jak towar ze sklepu, bo w sercu mu inna panienka pisana, co z ukraińskich jest stepów. Lumpować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew, taniec, muzyka i szafa gra. Lumpować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew, kapelusz z głowy i szapo. To boli! Nie ma piwa! Nie ma boli! Niechaj nie ma Ficyberta! A plac całki zamarazu! Sztuka i kubka, a tam sterta! Na sprzątanie niemocasu! Muter pić! Pić! Oby tyju! Dzwonek stoi na byfyju. Nie trzeba było tyle pić! Już... Bladyś jak zielony śledź. Wszystko wkoło na zielono. Łobrus, jabłka, winogrono. Jak to nie wymienisz? No czekom, kiedy się ożynisz. No, za babami ponoć lotusz i kokotą w głowach modusz, no. A pole się no do Andrzeju, kompot stoi na byfyju. A wąsy nosisz, a żeś głupi, by na humor tak się upić. No skiż ta myśl dostała ptoka. Kero pójdzie za pijoka. Chyba prawda cię nie zgorszy. Baby bierą jeszcze gorszych. Znam to z doma, że potwora znajdzie swego amatora. Co powiadasz mi tu bzdury? Powiem i no być już spoko. Twoja lokatorka z góry często puszcza do mnie oko. Dej się pozór. Sprawi wódka, że polubisz prostytutka. Jak opróżnisz inokraza, to wleź gipką mi pod brauza. Po co? Nic nie czujesz. Starą kyzą zalatujesz. A propos lokatorki, Muter, sorry. Czynsz kasujesz od niej spory. No sama się czasami wstydza. A pieniądze tym się brzydza. No drogi mężu, co tak szlubiesz? Ja czekaj, lila z cylów już gotowe, no chłopie, zbieraj się, zbieraj. No ale dowód z auta można w stole. A briefkasza znajdziesz w szranku. A
Jak będziesz Chcę być damą bez uprzedzeń, może lżejszych obyczajów, drzemać dziennie po obiedzie, wąchać kwiatki sobie w maju. Niezależną chcę być damą, dumną, władczą i bogatą i dać kosza wszystkim draniom. Chyba będzie stać mnie na to. Nie moja dobrocha, beczeć tu i szlochać, bo ja mam ten wdzięk, powag i styl, a przede wszystkim mam seksapil. Jestem młoda, chcę się bawić, a nie beczeć do poduchy. Raz w miesiącu chociaż sprawić najmodniejsze sobie ciuchy. A już czasem szkoda mówić, gdy ochota pić i palić. I gdy facet mi odmówi, to po prostu mu przywalić. Nie moja dobrocha, beczeć tu i szlochać, bo ja mam ten wdzięk, powag i styl, a przede wszystkim mam seksapil. Z podniesionym chodzić czołem i poładnie kręcić pupą. I na obiad Richardowi móc przysolić czasem zupę. Czasem pragnę z całej siły ruszyć świata tego bryłę. Gdy do łóżka wlezie w nocy, skopać jemu, skopać tyłek. Lubować to nie grzech, kobiety winą śpiew, taniec, muzyka i szafa gra. Lubować to nie grzech, kobiety winą śpiew, kapelusz z głowy i szabowa. Lena! No cholery, no! Lena! Lena! No, daj tam kawy grzesznikowi, zanim pójdzie do roboty. Zrób kanapki. No, nałóż syra. Szbujojna do fryzera. Zasik mi za skóra wlazła. Dobrze, że już se polazła, bo mi ciężko z nią wytrzymać. To co z tobą, żabko? Nikogo tutaj nie ma. Zbieraj łapy mi tu, drapko. Toż dopiero mamy rano, a ty patrzysz na tą samo. Na tą samość, moja luba. Podejdź bliżej i dej dziuba. Nie odpychaj tej pokrzywa. Powiem piękno z ciebie lala. Piękna, śliczna i krasiwa. Co jest, Lesiu?
Tralalala, что ты tu говоришь? Nie Moskwa tu, nie Paryż na takowe konwersje. On dopiero ci mecyje. Człowiek nie prawi komplimenta, ta strzela jak ze flinty. Mówiąc szczerze, tak między nami, tyś sabaka za sukami. Tu cię boli, rzecz wiadoma. Gdy siedział więcej domu, ale musisz być chętniejsza, kiedy pora sposobniejsza. Ja nie skoro do kochania, do obiadu trzeba rychtować. Któż miłostek ci zabrania? Pójdźmy sobie powolować! Wąty na tręcie! Matka jeszcze jest przed sienią, więc odłóżmy to zajęcie. Lepiej się ze mną już ożenił? Chyba się tu zaraz wkurza. Halo? Kto mówi? Czy ja będę dzisiaj w biurze? A to pani, proszę Frani. Wolne biorę na żądanie. Nieco spuchły mi migdały. Cały jestem obolały. Do roboty mi nie pora. Zaraz idę do doktora. Jeszcze czegoś, droga pani. Widzę, zdrowie już w porządku. A nie całkiem, droga pani. I nie będę tu cyganić. Pani, zmartwień mi dokładasz. Po miloku wypowiadasz. Na nic pani biadolenie. Krewni proszą, a rodzinie to odmawiać nie wypada. Jak to? Przeca Annons pani dała do gazety. O mój Boże, gwałturety. To są jakieś paranoje. Moja wola, lokum moje. Więc proszę mi wybaczyć, bo nie muszę się tłumaczyć. Czy ja gorsza niż Annonsa? Płaty płaca, sieni posprzątam. I ma pani święty spokój. A ten skok z drugiego sztoku gańby ino się najadłach. Już dobrze, że na chacie spadła. Nie mam godać młotem siły. Wszystkie media w krąg trąbiły. Powodniała! Mąż mnie zdradza! Trzymać krótko choparaza i dogodać moja złoto. A i czasem przywrzeć oko, to z inkrzyny będzie spoko. Do mężczyzny się zabijać. Mało chopów jest na świecie. A cóż to pani nie powiecie? Z nami panu! Łażą tu wieczorną porą, co wyprościć swoje krzyżetowe młoki, piętro wyżej! To wywłoki? Ale płać mi to dużo i niech pani mnie nie wkurzą. Masz syn nawet ją odwiedza! Skąd u pani taką wiedzę? Czyżby pani nie usprawiał, że się do mnie też dostawiał? Kiedy przyjdą zaproszenia, Ferer każdy powie mieniu i Jaśnij pani nieco Może jaśniej. jest tylko! Powiem właśnie, że grzyb w kuchni i spiżarce zaryszczeją nawet karce! Być nie może! Koniec świata! Szukaj, babo, adwokata! Ty żeś słyszał, co go dała? Ja uśmiałem się bez mała. Znudła rać. Dobra, idę spać. A co z robotą, synku? Wziąłem wolne na żądanie. Co pomyśleć o łożynku? Czyś się, synku, na żarbanie? No żenić kiedy? To nie czas? Tyć wesele, drogi szpas! To mokwa.
Otóż szuja. Psami chyba ją puszczują. Blado, biała jest jak mułka. Śledzie młodniej zalatuje. Gyry chude od pająka. Lewym okiem ciut świdruje. Fryzbo takie oby z rana, piero dupnął we szczypionek. I synanek za mną lata. Tak godała. Byś tu koci się Oj, dopiero mamy rano, już ciotka znerwowana. Muszę pozbyć się hołoty. Nie mnie chcą herc klakoty, no. A to komu chcesz wyciekać? Baba skludzić z familoku, co na drugim mieszkosztoku. Ja? Ta wywłoka. Co tam słypać? Niedobity Richard chodzi. Łory chacie. Pierwsze słysza. Więc kuzyna w to nie mieszaj, bo mi brumi durś we uszach. A wykludzić to by chciała ta, co złotna mi skakała. To się ciociu dobrze składa. I nie będę chyba nudzić. Bardzo bych tu była rada, jak mogła się tu skludzić. No historia! To Marcejo, no zaraz pewna. Co tu gadasz? No wiesz, że zawsze z familią dobrze i no jest na fotos. Ta piosenka mnie nagle, wiesz? Czy dobrze to może, czy źle? Bogatą ja wdową być chcę. Karaku mieć w szranku, miliony we franku. I zwiedzać, rajsować, wiapary, szwiarzyn, wybierać, przebierać i bawić się tym. Ja. Bo my kobiece są w każdym calu, w każdej minucie i w każdym realu. Nie będą chłopy drdymał nam truć, nie będą humoru od rana nam psuć. Ciastek nie może. Na chudym. Bogatą być wdową nie grzech, więc pusty ogarnia mnie śmiech. I proste pytanie, ważniejsze kochanie. A może ważniejsze od tego jest siano i życie wygodne, fortuna i wiano. Bo my kobiece są w każdym calu, w każdej minucie i w każdym realu. Nie będą chłopy drdymał nam truć, nie będą humoru od rana nam psuć. Pieniądze, a owszem je chcę. Niech ciocia zostawi to mnie, bo mąż to nie kłopot, nie gar, a taki, gdy kocha, to skarb. Jednakoż jest ważna fortuna i szmal, bo życie to życie, raz smutek, raz bal. Bo my kobiece są w każdym calu, w każdej minucie i w każdym realu. Nie będą chłopy drdymał nam truć, nie będą humoru od rana nam psuć. Bo my kobiece są w każdym calu, w każdej minucie i w każdym realu. Nie będą chłopy drdymał nam truć, nie będą humoru od rana nam psuć. Czego ciotka się tak boi? Familię? Familię swojej.
grzyb, że rozcieją nawet garce. Krew płacze jak po starce. Wilgoć wdała się we mury. We piwnicy srogie szczury. Odlatuje tynk za frontu. Dumnie zjeżdżały do remontu. To się dołożymy, cioci. A to z czego, moi złoci? Tyle macie dobrobytu, coś zaciągła nań kredytu. Nowe mody, nowe style i wystawne nierozgryzile. A, słyszałam, że wypłata to już u was koniec świata. Liber tym się ciepiecie. Kij z okna szmarujecie, a w szpigusa to nad ranem łoplywocie się szampanem. Mowientyna, proszę ciotki. Pomówienia to i plotki. Szpan i lakier i cekiny. I francuskie czuć parfiny. A we pocztyju się napija. Geldu nie masz do pędzyje. A poznałaś kiedyś kupca? Mam już kopa. Komu dupca? Kupiec, ciociu, to historia. Niech nie biją tukej kule. Krótko była to euforia, bo on od roku leży w trule. Byś ufała moim słowom, byłabyś bogatą wdową. Co to są tu za hałasy? Kończ, kuzynie, te wywczasy. Jo, od rana tukej tyru ma tym. Mości jeszcze wyrok. Ale żeś jest wytłamszony. No, rano przylos, ledwo żywy. Czas najwyższy, trzeba mi żony. A co? Jesteś nieszczęśliwy, że ci pilno do żeniaczki? Ciotka! Mocie wykałaczki, bo mi focer rozdosywa. Ale masz zielono gęba. Cholera, toż to trup. Weź i make-up sobie zrób. Wyglądasz wręcz żałośnie. Gęba blado, broda rośnie. A mam pytanie, czy to kpiny, czy szykujesz oświadczyny? Na bluzce fleki, plamy. Jakiś papruch mam na wąsach. Bo on to lubi wszystkie dane. Musisz szanty wścimiesz nosa. Jakżech pode drzwiami słucho, to mi wpadło to we ucho, że dyrcino kludzisz z chałupy. Kludza. Dość mu małpy. Ależ mamciu, sympatyczno jest ta pani. Sympatyczna? Ale tak na średnia linki. Świeci biustem jak latarnia. I matkectwo nosi I stringi. na wierchu mam mleczarnia. Wulka! Ta motyka! Open łazik bez sklepika! A to ty lubią cycki, jak baby sztram są cycki. Idź kuzynko cię do tego! Przyjrzyj dźwierza, bo fest wieje. A co widzisz w cyckach złego? Przecież mógłbym trącić gejem. Rację nosisz binder. Tyś hetera, nie binder. Coś we brzuchu mnie fest wszedł. Teraz się gdzie ustatkować i po knajpach się nie szwendać. Czas wyskoczyć już lumpować, jak ostatnio jakoś menda. Stary, jeszcze zapisz. Coś się na nie tak zagapił. Bo ładna jest i zgrabna w moim guście. A guz może niczym na odpuście. Z Ukrainką się zadawać. A nie twoja to jest sprawa, bowiem tylko narodowcy uprzedzają się do obcych. A gdzie tam prostej babie? Donos. Może prosta, ale ładna. Z krzesła chyba zaraz spadna. Młodość wkrótce w dalu płynie. Nie miej do mnie przeto żalu. Radza szukać ci, kuzynie, panny. Co ma więcej szmalu? Otóż to zwykła kołtuneria, jakoś głupia estetyka. Bo kobieta nie galeria, by pod nos mi ją podstykać. Prawda moja oczywista. Żart to nie jest ani kpina. Jorzech jest jak mandolista. A kobieta mandolina? Żeś nawet całkiem. Zaraz to troszkę miłkie. Jakbyś widział mu na ledy. Że nie ma co zazdrości. Co żeś wiedział? Nie rób sceny.
Ja to lubię, jak ty się złości. Czasem zwodzi, złość piękności nie zaszkodzi. Lecz gdy luba bywa zła, do fortelu na nią trza. To oznaką jest starości, kiedy dama się nie złości, kiedy miła i układna. Gdy praktyczna i zaradna, chociaż rzeczy to urąga, Wtedy chłopak mniej pociąga. Kiedy luba bywa zła, udobruchać czasem trza. Udobruchać i przekonać. a złość ujdzie jak z balona. To oznaką jest starości, kiedy dama się... Morcio ci pewnie psuje. A ty? Czego nasłuchujesz? Za babami cięgiem goni, na hulanki grosz swój trwoni. Może być, jest rozdrażniony i za Leną wodzi wzrokiem. Byle głupstwem jest wkurzony. Ja mu staram się wygodzić. No nikt tak nie dba jak ja. Nikt. Łopierunek poewija. Na w domu piękne są kobiety. Właśnie, ciociu, no niestety, tu pies chyba pogrzebany. Michał swoje ma zalety, lecz jest chyba zakochany. Gdy służąca przy nim bawi, mondoleny czuje miętę, musi ciocia ją odprawić. A to czemu moja No złota? przestań, ciociu, ja nie mogę. Może za panna ją niewinną? Może jest i trochę cwanu, ale nie stać mnie na inną. Skoro pytasz, to odpowiem. Łop, kupieje, Lena! Pieje! i mu przy niej kraftwar knieje. Szniemo chyba w głowie siana, lecz rozumu spory kąsek, żeby klękać na kolana i się blizgać. To służący! Przeto Beda się modliła, co by ciotka się myliła. Ciężkie czasy. W każdym całym. No brakuje nieroz szmalu. Miast się trudzić wolną porą. Czynsz trzeba dźwigać lokatorem. Już wyciągam z czynszym hefty i podliczę swoje straty. Ściągnąć trzeba stare łoczy stówy. A więcej to nie ujdzie. Lekko przyszło, lekko pójdzie. Skoro gipko się bogaci, Ja 500! 500 niech zapłaci! choć unikuj ich jak trądu, to grosz każdy się tu przyjdą. Wprawdzie pieniądz to z nierządu. Na podatki chętnie wydą. A w kościele dożna taca! Grzechy moje nimi spłaca.
się śmiejmy, bo życie za krótkie, by farbić je smutkiem. Bawmy się, śmiejmy, bo życie za krótkie, by farbić je smutkiem. To jest mój żywioł, gdy znowu ja pru. Nie trwajmy więc czasu i bawmy się tu. W zabawie jest humor i radość i śmiech. Lecz w każdej zabawie też łatwiej o grzech. Lumpować to nie grzech. Kobiety, wino, śpiew, taniec, muzyka i szafa gra. Lumpować to nie grzech. Kobiety, wino, śpiew, kapelusz z głowy i szapoba. Płyniemy z muzyką tak lekko jak wiór i dobrze nam jest w tym, jest super. Jest gór! Płyniemy z muzyką tak lekko jak wiór i dobrze nam jest w tym, jest super. Jest gór! Choć słowo gorąco to zimne jadrań. W tym towarzystwie uroczy wręcz pań. Co rusznia z lekkością wyciągam swą dłoń. Dostojni panowie i perfum tu wo. I szybko dookoła i serce drży mięknie. Ach, jakże tu pięknie! Jakże tu pięknie. Lumpować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew, taniec, muzyka i szafa gra. Lumpować to nie grzech, kobiety, wino, śpiew, kapelusz z głowy i szapoba. Miałżeś chodzić o tej porze. Kiedy ranne wstają dobrze. Nie kpij, chopie, w dziwej getry, bo przed tobą kilometry. 2 do hałdy, 3 do gruby. Niech ci miła boisku. Nie za dużo wczoraj tego. Potem pójdziesz Kaczyńskiego. A jak dojdziesz już do Azot, to się mogesz wrócić na Azot. No. I licz kroki. Kupię chyba dziś krokomierz. Kaj go kupisz. A w Konzomie. 1, 2, 3 i 105. Kaj u ciebie jakoś chęć. 198, 199, 200. I na jaki żeś jesteście? Przed Konzomem sobie stoję i oglądam sobie stroje. Ciągle muszę cię doglądać. Musisz łazić, nie oglądać. A jak będziesz krok za stołem, to monopol łomiń kołem. Te spacery zbyt są krótkie, żeby skoczyć gdzieś na wódkę. Rzeczy same, w tym jest sedno, że masz w głowie ino jedno. Rychu, erbką to po tobie. Te ulaszcze moje fobie. Weź nie hulał zbyt, mój drogi. I ukrócił swe nałogi. Są kokasa. Z tygodniówki podzieliła rzech. Na dniówki. Piwko, seta, cygareta.
Świat się zmienia. Co tam gadasz? Tak toż myślę. Mógłbyś go dać nieco ściśli, nieco jaśniej, nieco pełni, nie ławijać to w bawełna. I grzeczniejszym nieco tonem. Fajnie mieć oszczędną żonę. Żegnaj, miła. Już wychodzę. No i gazety weź po drodze. Może jeszcze za tę kasę kupię szynkę i kiełbasę. I lodówka nieco pusta. Przyda się tam kąsek woszta. Jaśnie pani ręką służę! Piękne damy są jak róże, wódeczka z Coca-Colą w głowie mocą, w sercach chwalą, można z nimi świątek. Kogo stracić majątek? Co urządzasz za balety? Kretyn, mało ze mnie kretyn! Nie wyczyniaj synku wzór. Wolnisz kasa na swawolę, jednym słowem. Jocie, proszę. Bo ci nie dom ani grosza. Co się mama obroć miota sama strojna jak kokota? Destynu, ty nie zaczynaj. Grosza mnie nie wypominaj. Bania lubi przez ten bzdurać. Jak domowo mam być kurwa. No co? Powiedziała coś głupiego? A tobie, synku, nic do tego. I nie twoja w tym jest goła. Ale te szybiki są moje. Ja, Cylaryla już gotowa! Ja idziemy już na miasto. Trzeba mi kupić likier, ciasto. Kończy nam się też oliwa. Kupcie do mnie ze 2 piwa. Nie pomieszczą mi się w necu. A ty pilnuj ognia w piecu. Wreszcie poszła. Mogę z Reną poflirtować. Nieco sobie pofolkować. Pójdźmy do mnie się położyć, zdałoby się pochędożyć. Mój sokole, źle się składa. Ja z jebotnie to nie nadam. Nie nadam. Ale no tylko mały sparring. Muszę z tobą pogadać. Bo ja z tobą tjarzyłam. Urodzić z końca maja. Czy ty to pani majesz? Że ją ojcem tu zostanie? Mam ja parę złotych w banku, to wybierę na skrobanku. Nie robić w domu grandy, wyślę cię na Niderlandy. Więc do tego dążysz. No pozbędę się tej ciąży. Widzę twoje krzywą minę. Wracaj więc na Ukrainę. Mój sokole, czy miarkujesz, a ty skórę wygarbuje już dzieciątko w brzusiu kopie. Chyba wkrótce się utopię. Czemu ja się bezcześcila? Czemu mnie ja mać rodzila? Resztę życia będę lkana, oby nogi bolała. Boże drogi, po co za
byście chrzcili. Tylko byśmy razem byli. Może drogi, po co zaraz łamać nogi? Zamiast temat dalej drążyć, to się pozbądź. Pozbądź ciąży. Mam swój honor, rzecz to święta. Będziesz płacił alimenta. Płacić przyjdzie za to słono. Daj kobieto mi ochłonąć. Jest kto? Halo? Halo? A, to ty. Czego baczysz? Aj, zbierz się kupy, bo się sypiesz, a tu ciemno jak w piwnicy. Płaczesz, boczka do próżnicy. O, fartuszek jest szeroki, bo i brzusio jest wysoki. Dobrze jadam. Zrobię czaju. Godaj sobie baju, baju. Wynę tu postawisz z brzuchem. Richard, dajesz dyla? Przecież ciąża to nie mucha, brzuch wystaje spod fartucha. Wezwała się to Julka. Odwal ty się lepiej, Julka! Mógłbyś grzeczniej, mój kuzynie. Grzeczniej? Kiedy siedzę jak na minie, a ty chcesz mnie wyspowiadać? Nie chcę mi się z tobą gadać! Nagrzeszyłeś tak przypadkiem. I chcesz piknąć sobie zatkiem. Będę ciebie tu magrować. Lepiej przestań się farbować. I po co taką jagotka? Jako taką masz się z zatka. Jednak Jerzyś, taki ham. Taki ham jak doma kram. Tak ci go dać nie wypadło. Żegnaj, mała. Ja już spadłem. Całko wiesz jak zdenerwowano. Pojechałam gdzieś do panu. Z tego teraz mam utropa, bo mi komuch wlepił sztrofa. Co się stało? Wszelki duch. Już zamieniam się tu w słuch. O, Lila z Cilą, choć czas leci, no duś są małe. Oby dzieci. No w kapsie mieszczą się szaketa. Nie kupuję im bileta. Siadły w bance. Tuż przy drzwiach. I się jęły roztopierzać. Patrza, a Lila Mecyję wyprawił. Mantel rozpinał i cycki wystawiał. No szlak nie trafił. Jednym słowem, pornografia. Tu masz rację. By z koszule tak wywalać swe półkule? Już godą, co by nie głupiała, to mi fuck you pokazała. Komuch przylos i do Lily. Czy panienka ma już bilet? Proszę podać, młoda damo. No a Lila? Ja jest mamą. Toż to była katastrofa. No, trzeba mi teraz płacić sztrofa. Już nie mogę dać se rady z kisztem, małe darmozjady. Co też ciotka tukaj truje? Każde dziecko fest kosztuje. Musisz taką wredną być. Trzeba zawsze godnie żyć. No jak to zrobić bez pieniędzy? Co by nie żyć w zbytnim
chcieć mi czas upiększo. Lecz fortuny nie powiększą. Żeby ino chciał za bilet. A, ale to już istna granda, bo wypisał jeszcze mandat. I przeciągnął zbytnio struna. Chyba wracono mu komuna. Zresztą ciotka i ojciec suna, zwano wszystko na komunach. Mają swoje procedury. To ich nie ma. Mało który. Może ty ją? Ja podaj szolki ze byfy. A ty co tak zmizerniałaś? Zęby bolą mnie nieznośnie. Ja na zbólu, brzusio rośnie. No, gotowe są nakryty? Szykuj Lena z kejzą sznity. Jak nie ściekło tu wegnata! Wołaj Lena Mirychata! I ta piosenka mi nagle, wiesz? Przez ciociu nie wypado, by w rodzinie głupstwa godać. Może jest ci to nie w smak, lepiej w domu, a czyż nie tak? Babskie sprawy. Tyle tego. Tobie, mężu, nic do tego. Wszelki wobec, powiem zatem, Lena w ciąży jest z Rychatym. Lena? Lena? Grosza bych nie dała za nią. Ja to słyszę. Słucham panią? Czy to prawda, co ta Julka tu mówiła? Prawda, prawda. Budów mają ja rodzinę. No tak! Dekolt w bluzce, krótkokecka. Sama chciała tego dziecka. To nie ćmimy się kupy. Do kościoła, na zakupy, po wsi, sama często lata.
Czy na pewno Richard? Tata? A broń Bogu, moja pani, abych mogła tu scyganić. Trudno wiedzieć, czary. Chopy głupie za babami. Troszkę pupci, kąszyk ciała i już dziecię mój napała. O, Mickiewicz brzmi jak dzwon. Bierz swój paszport. Raus i won. A kto Mania zapłaci za robotę? Za robotu przy sprzątaniu, czy robotu przy ciupcianiu? Nie, no to już koniec świata. Zrzeć skóra chcesz z Richarda? A, o to boli jej głowa. Już idę się spakować. Weź się w kupa. Czyj się nam się tu chałupa? Chociaż mama bywa hardo, to podłoga jest zbyt twardo. Nadaremnie rwać tu włos. Jeszcze stłuczesz sobie nos. Mój kuzynie, dupczysz fleki, jakbyś urwał się z gipsdek. Nie trzeba się tu pienić. Czy się musi już z Leną żenić? Przecież chowrześ nie jest święty. Styknie płacić alimenty. Władku, zrób coś wreszcie dla rodziny. Nie rób tutaj głupiej miny. Dla rodziny był jak wół. W
Dzień harował, żyły pruł i kłopotów miał niemało. Co się tu właściwie stało? My z aliansem sprawę trącą. Chce się żenić ze służącą. Chce być naraz honorowy. Wybij mu to mężu z głowy. Ni to mowa, ni to trawa. Moje życie, moja sprawa! Klientka mi prosi o błogosławieństwo. No i proszę, jakie męstwo! Won mi z oczu. Richard nie jest ci do pary. Raz! Zmywać gary. A ty, Władku? Władku? Nie wyrok. Dajcie wy mi... Jestem, moje panie, pędzę tu na długich nogach. No i takoż mam pytanie, stojąc tutaj w waszych progach. Co się stało? Co się stało? Jakież macie tu nowiny wad? Manako, Sirzolano. Oj ty Boże mój, jedyny. Tak krasiwa moja doczka, doc chrztu jej union trzymała, nałożyła jak soroczka i na rukach moich spała. Co się stało? Co się stało? Jakież macie tu nowiny wad? Manako, Sirzolano. Oj ty Boże mój, jedyny. Co się stało? Co się stało? Jakież macie tu nowiny? Od Manako, Sirzolano. Oj ty Boże mój, jedyny. Co się stało? Co się stało? Jakież macie tu nowiny? Czyżby mleko Sirzolano? Oj ty Boże mój, jedyny. Witamy w naszym progu. Niech będzie pochwalony. Ja, dlenny, ledwo smogu. A to może chrzestna wodku się napiją? Wodki nie. Wodki nie. Ja kłopoty z łódki miała, Maryjce ślubowała. Nie piję już 2 lata. A, nie szkoda, to nie strata. Skoro być nie może wódka. Likier, Likier może. likier. Boże, to nie wodka. No. Możesz ty, z rozentana pij.
No, нет, на вторую я не смогу. Bo gdy w Polsce bije dzwon, ty już wczoraj łapiesz pion. Licha tak, że przecie im ta flacha wyszło picie. Хорошие и сладкие. Wielka mnie ochota naszła. Wiecie, że ta wasza Lena w ciąży zaszła. Говорила, że z Wichatem. Muszę chrzestny tu nadmienić. I on się wyda z Leną żenić. Tak literem doładnąco, żeby pani zasłużąco. Nie rób synu tego błędu. Wnet idziemy do urzędu. Skup się, Dulsko, skup się, skup. Nie pozwolę na ten ślub bez błogosławieństwa. Bo wtedy będzie darmo. Skoro pani zakochany, no to trudno, to i darmo. Ani trudno, ani darmo. Pani Czkipko się odkocha. Chłopów przecież w koło wielu. A to może czublikieru. Nie mówiąc, weźcie sprawę w swoje ręce. Una u was kogoś miała. Miała? Miała. Ale nie chce. Zaszła w ciąża. Pewno zechce. Mamy skończyć to. Minaga. Idą. Muszę sprawę z nią. Obgadać. Nie miej do mnie tu pretensji. Jak wyżyjesz z lichej pensji? Dostaniemy 500 plus. Przecież ciąża to nie mus, a te plus cholera bierę. Ja. Inflacja je pożere. I co przecież stanie? Brak mi dziewcząt i hulanek, a miejsca przy niej nie zagrzejesz, gdy się w końcu zestarzeje. Tak wnioskuję tymi słowy. Trzeba mi bogatej wdowy. A więc kuzynie, aby zamknąć całą sprawę, do jej pani też odprawa. By do sprawy nie powracasz, znajdzie pani dla niej szaca, który dziecku do nazwisko. No i to chyba będzie wszystko. No, хорошо. A ile tego bude? Dębna to 50,000 wraz z odprawą. Деньги? To nie moja sprawa, ale z Leną mi pogadać nada. Czy ta kwota odpowiada? Lena! Lena! Rychard тебя już nie kacił. Chcę zapłacić to w haraczu. Daję 50 złotych. Что ты? Что ты, кроштовальник?
Tryny! Chcecie mojej trójny? Czy bicie jedną? Coś poszedł, szefem sprzedaż, no dzięki tu znajdą. Ja do magistratu pajdą! Taki wstyd. Taką gnębę. Moja ciociu, dyszysz, sapiesz. Przelejmy to na papier. Tak łatwo wam mówić, tu zapłać ten daj. Zrobiła Ja nadaję i chce mi się żyć. I po to też moje potyczki moje, by w końcu być zawsze na swoje, a wkrótce te rany. Więc gdzie tu moralność? Moralność, gdzie tu? A życie wygodne to sens jest i treść, Więc prawdzie się innej już nie daj się zwieść. Gdzie sumienie i serce gdzie jest? Ludzi dziś nie stać na honor i gest. życie to walka, a walka ta trwa. Moralność do kata, Moralność! Ła! po to też moje potyczki moje, by w końcu być zawsze na swoje, a wkrótce te rany to czas nam zagoi, więc warto postawić na swoim. I kiedy wybuchniesz, to pusty to śnieg, i będzie jak było, jak będzie. I niech Niech już podpiszą. głośno wywołamy wszyscy pana Mariana Makulę.
pana przewodniczącego. Dobry wieczór, nasz drogi, szacowny jubilacie. Pozwolę sobie w imieniu, myślę, że nas wszystkich, którzy tu jesteśmy dzisiaj, a przede wszystkim w imieniu pana prezydenta Andrzeja Kotali, złożyć serdeczne gratulacje i życzenia z okazji pięknego jubileuszu, 70 lat, przepiękny wiek, przepiękna kariera za panem, przepiękna kariera przed panem. Liczę na to i myślę, że tak jak tu jesteśmy wszyscy, liczymy na to, że takie spektakle jak ten, który mieliśmy dzisiaj okazję razem tutaj zobaczyć, jeszcze przed nami. Wszystkiego najlepszego, drogi jubilacie. Dziękuję bardzo, dziękuję. Ja chciałem zaprosić na scenę tutaj obecną reżyser, pani reżyser Izabela Malik. Ona co prawda prosiła, żeby ją nie wywoływać, ale nie wypada, po prostu i za pocztu kuną, pocztu. Nie ma Iza uciekła, po prostu pitła. Kochani, ja wam serdecznie dziękuję, a władzom Chorzowa też dziękuję za wsparcie. Liczę na to, że prezydent jeszcze trochę grosza na kulturę poświęci, na śląską kulturę i mam nadzieję, że będziemy z Izą tworzyć kolejne sztuki na zamówienie, także dziękuję jeszcze raz bardzo i polecam nasze przedstawienia. Powiedzcie swoim znajomym, jak się podobało, żeby przychodzili. Będziemy grali na całym Śląsku, nie na całym Śląsku, ale chcemy z tą sztuką objeździć trochę w Polsce. Dziękuję bardzo, dobranoc. Ja myślę, że w imieniu nas wszystkich widzów, bo Chorzowskie Centrum Kultury to też widzowie, cała instytucja zawsze nisko kłania się wszystkim artystom. W imieniu więc wszystkich widzów taki kwiat, który będzie towarzyszyć nie tylko panu Marianowi, ale i Teatrowi Górnośląskiemu od nas wszystkich widzów spektakli pana Mariana. Ja bym prosił o muzykę, zaśpiewamy jeszcze raz piosenkę finałową. Piosenkę finałową, proszę. Tak łatwo wam mówić, tu zapłać, tej daj. Zrobiła się głupia, a teraz jest w raj. Ja myślę, że palcem pisane na wodzie mówienie, że Polak jest mądry po szkodzie. I jakby nie patrzeć, to trzeba tak sprawić, że szkodę, kochani, najszybciej naprawić. Naprawić wam trzeba, naprawić wam być. Ja maladaja i chce mi się żyć. I po co też moje potyczki i boje, by w końcu być zawsze na swoje, a wkrótce te rany to czas nam zagoi, więc warto postawić na swoim. I kiedy wybuchniesz, to pusty to śnieg, niech będzie jak było, jak będzie. I niech Pieniądz i żądza i marność jest tu, więc gdzie tu moralność, gdzie tu? A życie wygodne to sens jest i treść, więc prawdzie się innej już nie daj się zwieść. A gdzie sumienie i serce gdzie jest? Ludzi dziś nie stać na honor i gest. Życie to walka, a walka ta
było, jak będzie. I niech już podpiszą i pójdą już stąd. Ta sprawa mi serce przeszywa jak prąd. Czymcie, niech porwą ją kaczą. Trzeba było się puszczać z sąsiadem na boku. Miast skakać na chłopa z drugiego sztoku. Dobytek